Annie Idibia brother don come back o, come dey beg o, dey apologizing o. Oh. My correct correct people dem, no be small thing o. Wisdom wey be Annie Macaulay brother wey come out come call am the other day, say she introduce am to druggie o, and the druggie don gbanda im life. My correct correct people dem, no be small thing o. Annie too come talk her own side of the story. All those news I do them, you fit go watch them so that you go understand the news proper. My correct correct people dem, later as Wisdom see say everybody dey against am, everybody dey against am. Una know say everly, everybody no go everly take 100% stand, but out of 100%, na only 10% support am. Wisdom come back come say he know say he want make the sister dey give am free money o, say na money wey he dey work for, say Annie dey owe am. As he try all the strategy, say he wan bring down his sister, he go turn back see say na himself he bring down. He no bring down the sister, he no bring down the sister husband. And e get wetin Two Face talk, say this thing wey you don do so, ha, no be say tomorrow you go come back come dey beg o. Say this thing wey you do no good. Anyway sha, na still one love religion. Una know say him and one love religion dem be like five and six. So he say it's all love. My correct correct people dem, guy man don see say, ah, this way wey I wan use slander my sister, e no work o. E no work at all, at all, at all. Upon say im in-law support am, which is Two Face brother, say no matter how you package shit, e go still smell. Whether na Annie be the shit o, abi na the brother be the shit o, na that one I no know. But Wisdom don come out today, come do like say, ah, dem pour am cold water, abi dem just comot am from freezer, come stand, begin to dey talk say he apologize to him sister. Okay o, you apologize to your sister, make dem forgive you. The things wey you talk nko, say your sister be, you need to renounce am now. You need to say, ah, I apologize to my sister o, make she forgive me o. I say she be druggie adi o, she no be druggie adi o, na lie I lie o. This one, that one, I say she dey owe me gbese o, she no dey owe me gbese o, na lie I lie. Okay, now you don come go apologization. That means say all the things wey you talk, dem still stand gidigba. Dem still stand, no shaking. If you dey apologize, apologize, confess. Say, okay, these things wey I talk na lie. Okay, no be lie. That's why you no talk say na lie. Na truth. All wetin you talk na truth, but you no suppose bring am come social media. So as a matter of fact, may your sister forgive you say you bring her private, abi una private affair come social media. Na your stand be that. Well, my correct correct people dem, just like I said that day, I say me I no fit dey here carry mami boy stand o, stamp o, say ah, stamp yeah. Say oh, Annie no be drug addict o. I no know. In as much as say I no support wetin the brother do, but I no fit come knack am a boy stamp gbia say ah, Annie no be drug addict o. I no know, I no fit talk. But whether she be drug addict o or she no be drug addict o, no be wetin the brother suppose carry come online, come dey disgrace himself, say e dey disgrace him sister. Just like one person rightly said, he say even if your younger sister na drug addict, why you go allow am come introduction you put for the drug addiction? Why you no wipe am cut? No be your younger sister? She suppose even dey fear dey do those kind things for your front. If to say you sef na responsible elder brother, but yes, you come dey cry like small pikin, say Annie na drug addict, na drug addict. The level there be say these people dey stress Annie too much. Annie dey stress. Annie dey stress. Even if she been dey take drug, na una push am. Because ah, if person no know God, for some of us, na God o, na we dey run to. Anything wey we get problem like this, na him we dey go cry. But some people, they no get that understanding, they no get that privilege. When things like that happen, na to begin dey take one or two to carry calm themselves down. This woman have been through a lot, a lot, a lot, a lot. Even her family, wey dem suppose stand by her side gidigba, na dem dey even cast her pass. The other time, your elder brother come say that he disassociate himself with Annie, the entity called Annie, as if say Annie dey benefit anything from am. You now, you come run again, gidi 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 gidi, come dey talk say Annie dey take druggie, Annie this, Annie that, because of say everybody come dey against you. come dey talk say why you go do like that to your own sister. Now you don come now say you dey apologization. Well, my correct correct people dem, this one na family matter. Na family matter, yes. Anyhow wey dem wan do am, make dem do am o. Last last, na peace na im be the koko. One love religion according to 2Baba. Alright, so my correct correct people dem, make I read wetin im write before we watch the video. He say, "I am truly sorry for the hurt I have caused my family, the Macauleys, Idibia's family, my wife, my in-laws, my children, and my sister's children. I take back every word I put out. Please find it in your heart to forgive me. Thanks to all the people that have reached out to me from all over the world and those around me that have given me support and strength in this my troubling time. God bless you." People don reach out to you all over the world. Wow, wow, wow. Thank God for you o. Thank God, thank God, thank God. All right, so some will listen to wetin he talk for video. Good day, Nigerians. My name is Wisdom Macaulay. I want to use this opportunity to apologize to my sister, Annie Macaulay Idibia, to her husband, and the entire Idibia family. I also want to apologize to my mother, to my wife, and to my in-laws. I am truly and deeply sorry for the outburst that occurred a couple of days back. I also want to use this opportunity to reach out to Annie's colleagues in the industry to help me beg Annie to find a place in her heart to forgive me. My sister Annie is not on any form of drug. I have never seen it with her. I am not on drugs either. I have been under a lot of depression for a long time now, and I know and have come to realize that the route I took wasn't the right one. It's just a whole lot going on, and to feel that your food or your source of income is being taken away from you, it is what led me to laying all those false allegations against my family member. I am truly and deeply sorry again. Annie, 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 mbọk eyeneka mi, da ka nọ mi ke ñkpọ se nnam fi, mbọk. Also, I am a movie producer and a fashion designer. I want to also use this opportunity to beg well-meaning Nigerians and people worldwide who would come across this video, who would want to give me a chance to establish myself and to stand as a man. You can reach out to me through my DM or on my phone number. Please, Nigerians, Nigerian youths, I am truly and deeply sorry. My sister is not on drugs. My sister is not on any form of drugs. I am not either. It came from a bad place, and I apologize for it. Nditọ nnyịn, nditọ Akwa Ibom, idụñ nnyịn, ete mi, eka mi, ida ke inọ. Mmenam se mifọnke. Ida ke inọ, mbọk, mbọk. Enye esidue, ayamia mi ubọk nnasia, or amia mi ubọk ufien, I use nnasia ọduọk idem. Ida ke inọ. Thank you. All right, so the first person here say, "This guy no just get sense. I saw this apology coming." Then the second person say, "Apology with marketing." Then the third say, "You went too far, man. I pray they forgive you. Blood is thicker than water." Then the fourth say, "Yeah, all let Annie shine. She's been through a lot though." Then second to the last say, "This one is strong." Then the last say, "So this guy can talk gentle, abi o." There's something about jealousy. If person dey jealous you, even if you carry yourself, pieces yourself like this, put for tray, say take o, the person go still vex, vex. E no go dey happy o. No matter wetin you do to person wey dey jealous you, e no go ever appreciate am. Laye, no be Annie na im call herself o, na grace o. There's something called grace. E no dey look face, e no dey look color, e no dey look height, e no dey look beauty. When e don choose person, e don choose am. E no dey even fear gender. So una go dey feel like say, ah, na me suppose dey where she dey. Na she dey block your shine. Na wetin e talk for that video, say na she dey block your shine. She no want make you move forward. Well, for me o, I go say make Annie forgive am. Make e forgive am, make e help am, make e go rehabilitation center. Make dem try fight that addiction first. Na when dem don fight am, na im this guy go fit come become person. Because hence him still dey addicted to all those things wey e dey take. Some people fit dey take all those things o, but dem no go allow am ruin their life. But some people wey dey take am like this, e must be excess. E just be like kai kai. Some people go dey take kai kai, they go still dey behave normal o, dey do their things o. While others go dey take that same kai kai, na for gutter they go dey wake them. All those kind level, they go dey do anyhow. Na just how the level be. So now they need to carry this boy go rehabilitation center. Me, I no say druggy good o, druggy no good o, say no to druggy o. Druggy no good because e don ruin so many people their life. E no good at all, at all, at all. Na bad thing. So they need to take am to rehabilitation center, make, you know, make dem help im case so that im go become person. Because as e dey so wey e don allow druggy scatter im dada, so nothing wey you go give am wey go fit make use of am. No money wey you go give am wey im go fit use am help himself or even help im family. Na to carry am take all those druggy, ganja, all those yeye things wey dem dey take. Wetin be the benefit? Nothing. If no be devil, na im dey enter people. My correct correct people dem, make Annie forgive am o. Na my own be that. Make e forgive am. Family na family. Family no be like furniture or cloth or anything, or even friend sef, wey if you do anyhow, you go see anyhow. No, family na blood o, and they say blood thick pass water. Na just how the level be. So make e forgive am. E no get any dustbin to throw am. See now, as e come so come disgrace am now, e don disgrace the family. Tomorrow now, person go abuse Annie, say you wey all your brothers na tout, all those kind things. E no good. E don disgrace the family. So if there's any way wey she go fit help am, make she and the husband help am, make dem clear im brain. All right, so una thank you so super much for watching. Una stay beautiful. Una bye.